Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam jang nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2018 ning July shata 27 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Lakang Seng Pan kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap sharin hpawng shiga. KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na woi awn galaw ai, hkrum tsup bawngban sharin hpawng lamang hpe, 2018 ning July shata 24 kaw na 28 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ai re lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang shagu de na Muna Kyik Hkai hpawn ni, Muna Kyik Hkai Komiti ni, yawng marai 46 du zup ai hte, July shata 25 hte 26 ya shani gaw, News and Media hte seng ai sharin ginhpan amyu myu hpe sharin hkam la sai lam, July shata 27 ya shani gaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap a bungli masing ni hpe tang du ai hku bawngban la lu sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe tsun dan ya rit. Sharin hpawng gaw grai ahkyak ai hku re, rang gaw ya, Tsaban 21 hta News and Media gaw manu mana ahkyak ai shara kaw nga taw nga sai re majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hku na mung, ginwang shagu ndai Muna Kyik Hkai hte seng ai hpe atsawm sha shangang shakang shagreng rai di na, Karai Kasang a sasana magam bungli hta grau na awng dang hkra, daw jau lu hkra, anhte yaw shada na galaw lam re ai. Grai chyeju ba sai, anhte yaw shada lam lahkawng nga ga ai. Langai gaw, anhte ginjaw kaw na woi hkrang shapraw ai ni hpe anhte ginwang hku na mahkyi shawn ai lam rai ga ai. Nambat lahkawng hku na ya anhte media ngu gaw anhte Myen mung a matu mung, anhte Wunpawng myu sha a matu mung grai ahkyak ai lam rai nga ga ai. Dai majaw anhte ni sharin nan sharin ra hku na, myit da le i sa sharin hkam la hku na yaw shada lam rai ga ai. Dai kaw na sharin chying hkam la ngut ai hpang gaw, anhte kaja wa tatut, anhte ginwang kata hta e, Muna Kyik Hkai ginjaw kaw na shasam ai, shamu shamut ai lam ni hpe anhte tatut hkrang shapraw na, ngu na matut na dai sharin chying mat ai, ngai langai hku na sharin chying hkam la mat ai ni hpe e, anhte ginwang a komiti malawm ni hpe anhte ni bai ginlen ya na, ngu na myit lawm ai, anhte ni grau na ramma ni, myit lawm ai ni hpe, anhte bai matut na ginlen ya lam ni galaw na re. Ndai sharin hpawng hta, shi numsha langai mi sa du rai na, sharin hkam la, n-gun mi alu sa du sharin hkam la lam hpe e mu mada lu majaw, grai kabu ai ngu, rai yang, ya ndai sharin hpawng hta e sa du let, sharin hkam la ya yaw shada lam hpe e, kachyi mi tsun dan ya rit. Chyeju ba sai, rai yang gaw, ya shi sha sa du sharin hkam la ai lam a yaw shada lam gaw, dai ni anhte a mare buga, anhte a nga shara, anhte a mungdan hta, ndai zawn na hpyen yen mung shawa ni grai law wa i, rai yang gaw, hpyen yen dabang shagu na hpyen yen mung shawa ni, shanhte a byin nga mabyin masa lam, shanhte a hkam sha lam, shanhte a yak hkak ai lam ni hpe, shanhte mungkan de tsun dan mayu ga ai rai tim, shanhte hta tsun dan na matu, ahkaw ahkang ni hpe shanhte ni ginlut kau ai lam ni nga ai, ngut jang kadai hpe she n chye tsun dan ai zawn re i, dai zawn re hkam sha lam ni hpe nga lam hpe mu mada lu ai, ndai ni hpe i, shanhte ni hpe lu htawng madun ya lu hkra, ngut nna yaw shada lam ndai hte du sa rai ga ai. Ndai sharin hpawng hta e sa du ai a yaw shada lam hpe kachyi mi tsun dan ya rit. Sharin hpawng de sa du ai lam yaw shada lam gaw, anhte ginwang shagu de mung ndai, Muna Kyik Hkai kaw na shaga ai laga hta mung lawm ai i, dai ni hpe hti yu tinang ai, sharin hpawng kaw na lama ma mi tinang a buga a matu i, akyu rawng ai lam, Muna Kyik Hkai hte seng ai, ndai hpe lu la na re ngu tina sa wa ai lam rai sai. Rai yang, ya ndai sharin hpawng hta, kaning re ai hpaji ni hpe sharin hkam la lu sai kun? Sharin hpawng hta gaw media hta ndai ahkyak dik rai nga ai, shiga ga ai lam ni, rai timung, shiga ga ai hta e, gara hku ga ai, shiga lu la ai lam, gara kaw na lu la na lam, dai ni, rai timung, shiga ga ai langai a hkan nang hkan sa ra ai rit kawp ndai ni hpe i, anhte sharin hkaja lu ai lam rai sai. Anhte Putau ginwang hta gaw ndai muna gyit hkai hte seng di na shawng de gaw i, grai dam lada hkra gaw n lu galaw shi ai rai nga. Rai timung, anhte ya ndai hku KBC muna gyit hkai kaw na galaw ya ai ndai baw sharin hpawng, sharin bawngban hpawng ni i hta, anhte lu lung ai a marang e ya matut na ngai hku na gaw ya ndai dingdan kaw na tsawmra mi lu la sai i, dai majaw anhte buga de bai du wa shaloi gaw, anhte ndai nawku jawng a shamu shamawt ai lam ni i, ndai anhte a kaji kawa ni nga ai, shanhte a ga ni ndai ni hpe e, anhte muna gyit hkai shiga, ndai ladat hku na anhte i, law law bai dam lada hkra lu galaw na re ngu di na, myit mada let i, bai matut ai galaw na matu mung dai hku yaw shada ai lam nga ai re. KBC Ramma Magam Dap shiga. KBC Ramma Magam Dap kaw na woi awn galaw ai hkrum tsup bawngban hpawng hpe 2018 ning July shata 22 kaw na 24 ya laman KBC Ginjaw Rung Hall hta galaw lai wa sai. Ndai zuphpawng hta ginwang shagu de na ramma hpawn ni, ramma magam dap komiti malawm ni yawng marai 23 du zup nna, ginwang shagu de na rapawt ni hpe jawm madat bawngban ai lam, KBC ramma magam dap a matut nna galaw sa wa na magam bungli ni hpe grai awng dang ai hte bawngban la lu sai lam, KBC ramma magam dap hpawn Sara Dangmaw Nan Hpung kaw na shiga na lu ga ai. Mungmau ginwang shiga. KBC ningbaw ningla shalat magam dap kaw na woi awn galaw ai Personal Leadership Development Training hpe 2018 ning July shata 24 kaw na 27 ya laman Magaza Ginjaw Rung kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta KBC a ningtau ningbaw lahkawng, Sara Num Kaba Hkang Da Bawk Tawng kaw nna Karai Kasang a mungga hte atsam shajat sharin ya lai wa sai. Sharin hpawng hta ginwang kata na magam gun ni marai 16 tup sharin hkam la lu sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.